Nyob rau ntawm kuv lub neej ces yav tag los kuv yeej txom txom nyem thiab, tab sis yeej tsis txom nyem npaum li txij thaum kuv los yuav kuv tus txiv no. Thaum uas kuv tseem hluas hluas ntawd ces kuv txiv yeej tuag tso kuv niam peb tseg puag ntxov lawm. Yog li no ces kuv niam yeej ua ib tug niag poj ntsuam ces kuv niam yeej tsis mus yuav txiv tshiab. Ces kuv yeej nrog nyab nrog nus lawv nyob xwb ces nyob li ntawm nyab nus lawv los yeej tsis tshua hlub kuv niam thiab kuv peb pes tsawg. Ces tshuav kuv ib tug niam hluas thiab kuv los mus rau kuv ib tug nus, peb peb leeg tsis tau muaj neej. Yog li no, nyob li ntawm uas cov nus thiab cov nyab lawv yeej tsis tshua hlub peb. Peb nrog lawv nyob ces peb yeej txom txom nyem tab sis mas ho tseem tshuav kuv niam ces txom nyem los zoo nkaus ho tseem huaj sim thiab. Nyob ib xyoos ntuj zeeg no ces kuv niam ho coj peb peb me nus muag mus ua dag ua zog ces zoo nkaus peb kuj ho tau nyiaj los mus yuav khaub ncaws yuav khau rau. Yog li ntawd thaum no kuv yeej xav hais tias ib sim neej yus lub neej twb txom txom nyem, yog kuv mus yuav txiv kuv yuav mus ua kom kuv lub neej zoo, es kuv yuav mus nrog kuv cov nyab cov nus lawv sib xeem ua neej, es cia kuv mam li hlub lawv es kuv txhob coj li lawv coj rau kuv. Yus niam xav hais tias cia yus ib tug niag ntxhais zoo, ua ib tug niag ntxhais txim txiaj es yus coj txoj kev zoo, es lub ntuj thiaj li yuav muab qhov zoo rau yus. Yog li no ces kuv yeej ua ib tug ntxhais nquag nquag kawg nkaus no ces txawm ho nyob nyob los txog rau thaum xyoo 2005 ntawd ces kuv hnub nyoog kuj muaj ntawm 17 lub xyoos lawm. Ces xyoo ntawd ces no kuv thiaj li tau nrog kuv cov viv ncaus peb mus pov pob ua si rau tim tshav pob. Ces nyob rau xyoo ntawd ces kuv tseem los ntsib kuv tus txiv no. Kuv tus txiv kuj tseem yog ib tug tub uas hluas hluas kawg nkaus ces thaum xub wb nyuam qhuav sib ntsib ntawd ces nws yeej hais rau kuv hais tias no nws yog ib tug neeg tsis muaj poj niam, es seb kuv puas nyiam nws, yog kuv nyiam nws no ces nws yuav tham kuv ua nkauj ua nraug vim rau qhov nws nyiam kuv heev. Mas kuv tus cwj pwm no mas kuv coj li ib tug neeg loj thiab tsis tas li ntawd los zoo li kuv paub paub tab thiab paub paub qab num, mas nws nyiam ib tug neeg zoo li kuv es thiaj mus ua tau nws ib tug niam tsev no na. Yog li ntawd ces thaum no ces nws yeej tsis qhia rau kuv hais tias yav tag nws twb muaj poj niam lawm, nws twb ua dua ib zaug neej lawm no los mas, rau qhov nws tseem hluas hluas xwb ne. Ces txawm tuaj tham tham kuv ces nyob li ntawm kuv tus txiv no thiab kuv wb mas nyias nyob nyias ib lub nroog na. Ces mus rau ntawm peb lub xeev no mus rau ntawm kuv tus txiv lawv lub xeev mas kam yog ib hnub ke thiab thiaj li txog ces no wb ces no tsis yog nkauj koom zej nraug koom zos ces tsuas yog hais tias ua li luag tej laus hais pom nquab yas xwb yeej tsis pom nquab zes, xyov nquab lub zes zoo li cas. Ces yus yeej xav lawm hais tias no nws twb yog ib tug neeg coj zoo hais lus zoo, thiab nws tej me khaub ncaws los nws yeej hnav dub lug dub dais, yeej hnav tib tug me cob cob xub thiab. Ces tej zaum nws yuav yog neeg zoo, ces kuv txawm nrog nws tham txuas lus. Ces wb sib tham los mus tau yog ib lub xyoos ces thaum no kuv niam lawv kuj hais rau kuv hais tias yog kuv yuav yuav los kom kuv kav tsij yuav. Kuv tus hluas nraug no mas yeej yog ib tug neeg zoo thiab, tab sis nyob li ntawm kuv tus hluas nraug no mas wb tsuas yog ib lub hlis ob lub hlis no ces wb sib ntsib li ib zaug xwb os ces nws tuaj txog nws yeej tuaj mus nrog kuv nyob lawm tsheej lub vij, yeej tuaj mus pab kuv niam peb mus ua liaj ua teb, tuaj mus pab peb txiav taws, es tsheej niag maum tsev taws mas nws mam li mus tsev lawm. Ces kuv txawm xav hais tias tus no ces thiaj yog tus hlub rau kuv tau kuv niam thiab kuv cov niam hluas kuv cov nus peb sawv daws. Yog li no ces no nws yeej tuaj mus ua zoo zoo tag siab nrho tuaj mus ntxias ntxias yus thiab ces yus thiaj txiav txim siab qaug quas los mus yuav nws na. Ces thaum kuv los mus yuav nws ces no nws twb coj kuv wb los mus txog rau pem tom lawv lub tsev na. Ces cas wb los mus txog rau ntawm lawv lub tsev ces no lawv twb lwm qaib tag wb twb mus rau hauv tsev. Ces thaum ntawd wb mus mas yog lub sij hawm tsaus ntuj lawm. Ces nws ob tug niag me nyuam mas nrog niam pog thiab txiv yawg lawv pw os ces wb mus txog tsaus ntuj ces no thaj tsam li uas twb yog 12 moos ntawd lawm na ces no nws niam lawv los mus lwm qaib ua hmo wb noj tag ces wb ob me niam txiv txawm mus pw lawm. Ces tag kis ces wb ob me niam txiv txawm sawv ntxov ces kuv txawm los mus tshais no ces kuv tsis paub ua hauj lwm ces yus los ua ib tug nyab tshiab tshiab yus tsis pom luag tej phiab tej lauj kaub tais diav, xyov lub twg ua yam twg lub twg mus rau nyob rau qhov twg ces kuv tus txiv yeej nrog kuv sawv thiab ces wb txawm sawv los ces wb twb los mus ua mov thiab los mus hau zaub sia. Ces niam pog mam li sawv ces twb rau mov noj twb pom kev ces cas ob tug me nyuam mam sawv, muaj ib tug tub ib tug ntxhais na ces ob tug me nyuam mam sawv tom txaj los ces nws txawm los mus dai lias rau kuv tus txiv lub xub ntiag ces thaum no txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, Phob, koj twb los tsev lawm los no na. Mas thaum ntawd ob tug me nyuam tseem yau yau, ib tug hnub nyoog li ntawm 3 lub xyoos, ib tug hnub nyoog li 4 lub xyoos ntau xwb. Ces cas cia li los mus hais li ntawd rau nws ces thaum no ces kuv ntsej muag cia liab ploog ces kuv txawm rau nws hais tias, Es ua cas ob tug me nyuam no hais li no es yog koj ob tug me nyuam los? Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ub, tsis nco qab qhia koj lawm os. Ob tug me nyuam no es yog kuv ob tug na, yog kuv tus poj niam nram ntej ub wb ob tug. Ces nws cia li hais li ntawd rau kuv ces ua rau kuv ces hauv siab ces dhia tig toog ho kuv lub siab ces chim chim tas zog lauj. Ua cas yus xav tias yus los yuav tau ib tug niag yawg no hluas nraug, ua cas txog thaum kawg yus los yuav tau ib tug niag yawg nrauj muaj ob tug me nyuam li no. Ces kuv chim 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 ces kuv cia li tso plhuav diav tam sim ces kuv kua muag cia li poob thav ces kuv cia li mus rau tom txaj na. Ces nws los txog tom txaj ces nws tias, Ua cas koj tsis mus noj mov? Ces kuv txawm muab nws ntaus hauv siab pig poog, kuv hais rau nws tias, Ua cas koj siab yuav mus phem tag npaum koj na, cas koj tsis qhia rau kuv hais tias koj twb yog ib tug yawg nrauj lawm? Es no koj tseem dag kuv thiab, kuv niam xav tias ntshe koj yog ib tug me hluas nraug xwb xwb no, cas koj twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces thaum no ces niam pog mam li nkag los txog rau tom txaj ces niam pog hais tias, Yog ua cas? Ces kuv tus txiv mam hais rau niam pog hais tias twb yog nyab chim xwb. Ces niam pog mam nug na, ces kuv thiaj li hais tias, Niam, tej zaum ntshe kuv yuav nej tsis tau nej tus tub no, rau qhov hais tias nej tus tub no mas nws dag kuv tias nws tseem yog ib tug hluas nraug, es kuv thiaj los yuav nws mas nws yeej tsis qhia tias nws muaj ob tug me nyuam na. Ces niam pog hais tias, Nyab, no twb tsis yog tim kuv tus me tub os, nws yog tim tus niag nyab hlob es tub tub nkeeg thiab no tham hluas nraug es no nkawd lub neej thiaj tsis sib haum es ob tug thiaj muab sib faib xwb. Es txawm kuv tus tub no ho ua ib tug yawg nrauj lawm los nws yog ib tug neeg zoo kawg. No yog tim nws tus poj niam xwb twb tsis yog tim nws, koj txhob chim. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, No es koj twb tsis nug kuv hais tias ua li kuv puas yuav tau muaj poj niam dua ne? Es kuv hais tsis tseem yog hluas nraug los mas twb tsis tau muaj poj niam ne. Es koj kuj nug hais tias ua li yav tag los koj puas tau muaj poj niam dua no mas kuv thiaj li paub qhia koj pob. Koj twb tsis nug kuv ne, ces tus txhaum yeej yog koj thiab os. Ces txog thaum kawg ces txoj kev txhaum txawm yog kuv thiab lauj. Ces kuv quaj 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 ces kuv yeej noj tsis tau mov na. Thaum no ces kuv cia li tsis pom qab xyov yuav ua li cas li lauj. Xyov kuv yuav yuav los xyov kuv yuav rov qab, cas yus twb los nrog lawv nyob tau ib hnub ib hmos no sib tham los tau ib lub xyoos no lawm. Chim siab dhau lawm lauj. Ces txiv yawg thiab niam pog lawv los ntxias ntxias kuv hais tias, no txawm muaj ob tug me nyuam ntawd los ob tug me nyuam ntawd ces yeej nrog niam pog thiab txiv yawg nyob loj xwb, mas yeej txiv txiv txiaj thiab no niam pog txiv yawg lawm no mam li hais ob tug me nyuam ntawd thiab kuv tus txiv no yeej yog tus zoo xwb ces lawv muaj txoj kev phem pov tag nrho rau tus niam loj na ces thaum no ces kuv chim chim lauj, ces kuv yeej tsis kam nrog kuv tus txiv no ua niam txiv ces no thaum no ces peb nyob nyob ces no twb hu plig peb tag kis tag ces peb rov qab tuaj mus teem tshoob puag tom kuv niam lawv ces tuaj txog ces kuv quaj luag lawm ces kuv hais rau kuv niam hais tias, Niam, kuv tsis yuav nej tus vauv no na. Tiag tiag lawm ces nej tus vauv no nws twb muaj nws poj niam lawm es nws twb muaj ob tug niag me nyuam, nws ua ib tug niag yawg nrauj lawm, mas kuv tsis yuav lawm na. Kuv li ib sim neej kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav yuav ib tug niag yawg nrauj. Ces kuv niam hais tias, Me naiv, ua cas koj yuav mus yuav luag es koj tsis ua tib zoo noog? Tsam no es koj twb mus nrog luag nyob nyob es koj twb puas koob puas npe tag es koj rov qab los los koj tau lub niag npe hu poj nrauj lawm na, es koj tseem yuav rov qab los ua dab tsi? Koj twb pom ntsoov hais tias koj nyab koj nus twb tsis hlub peb, es twb xav kom koj mus ua lub neej es koj tau lub neej zoo, es cas koj tseem mus ua dab ua dig li no thiab es koj rov qab los ces ntshe no koj nyab koj nus haj yam yuav cem peb. Kav liam los mas, yuav tsis yuav los twb yuav lawm ces ua lam mus ua thiab mus ua zoo rau. Es yog cov neeg twb hais zom zaws li ntawd ces nyaj yuav tsis yog tim koj tus txiv, es yog tim niag qub poj niam ntawd xwb. Tej me nyuam los tseem yau yau, yus mus txog yus hlub, yus ua niam yus hais li cas ces lawv yeej yuav li ntawd xwb nawb mog. Kuv niam lawv hais li no rau kuv na, tab sis mas ib txwm mas kuv niam yeej yog ib tug niag poj ntsuam yeej tsis mus ua neej tshiab. Ho nyob li yus tej niam laus niam hluas los yeej tsis muaj ib tug mus ua poj nrauj los yuav mus ua luag niam tshiab. Nyob li yus tej phauj los yog tej neeg hauv zej hauv zos no, yus yeej tsis pom ib tug yuav mus ua luag niam tshiab los yog tias mus ua luag niam yau. Lawv yeej yuav tug kav tug xwb, yeej lwj siab lwj ntsws los zoo nkaus yeej tsis npaum cas. Ces thaum no kuv niam lawv yeej tsis tau pom dua hais tias mus ua lub neej mus ua luag niam tshiab nyuaj npaum cas, ces lawv yeej hais rau kuv hais tias, no kav liam los mas, ob tug me nyuam los tseem yau yau, tsis tas li ntawd los yog tim tus qub poj niam xwb ces tej zaum ntshe yeej yog koj txoj hmoo thiab, es koj twb yuav tau lawm ces kav tsij yuav nawb mog. Niam pog lawv los kuj yog neeg zoo, koj tus txiv los kuj yog ib tug neeg hais lus zoo zoo thiab, es yuav tsis yuav los twb yuav lawm ces ua ib siab mus yuav nawb mog. Yus rov qab los yus tau lub npe poj nrauj lawm, yus tsis yog ib tug hluas nkauj, ces lwm hnub luag los yuav yus los luag yeej tib yus ib yam nkaus thiab. Ces kuv niam lawv txawm hais li no rau kuv lauj. Ces yog li no thaum no ces kuv kuj xav hais tias yuav los yuav, vim rau qhov kuv tus txiv no mas ib txwm nws tuaj tham kuv nws yog tug neeg zoo thiab ces yus niam thiab yus cov me dab laug lawv ho twb hais li ntawd lawm thiab ces lam ua ib siab yuav. Ces kuv thiaj li ua ib siab los mus yuav kuv tus txiv no na. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj muab tshoob muab kos teem ces peb thiaj ua tshoob ua kos tiav rov qab los ces sim neej no kuv kuj tsis paub tias luag niam tshiab luag xav li cas, tab sis kuv los ua luag niam tshiab mas kuv yeej xav hais tias kuv los txog ces ob tug me nyuam ntawd yog kuv ob tug, nws niam twb khiav lawm. Ces kuv los txog kuv yeej los txib los cem los nthe los hlub li kuv yug ntag ces thaum tseem yau yau no ces tsis luaj twg na, yus los txog ces me nyuam tsis paub. Ces me nyuam los mus nrog yus pw, tej thaum me nyuam mus nrog pog thiab yawg pw. Thiab thaum tseem yau yau no ces zoo nkaus tsis paub mus txhoj puab loj leeb ces koj qhia li cas los tej me nyuam yuav li ntawd na. No tej me nyuam tseem yau yau ces nws niam mus los nws niam yeej mus lawm ploj qab ntais ntsej muag tos, yeej tsis noog txog ob tug me nyuam no moo li lawm thiab ces peb kuj tsis muaj teeb meem dab tsi na. Tab sis tom qab los mus nyob ces kuv los yug muaj kuv li, mas nyob li ntawm kuv lub siab kuv xav hais tias kuv los ua lawv niam, ces kuv hlub lawv, kuv cem lawv, txib lawv ua noj ua haus, qhia kom lawv ua neeg zoo, kuv tso lawv mus kawm ntaub kawm ntawv na. Nyob li ntawm kuv tus txiv no, wb ces kuj yog hais tias los mus ua lag ua luam noj xwb, ces wb kuj los mus nyob tab laj, los mus khwv tab laj noj xwb ces wb yeej tsis txom nyem thiab os. Ces thaum kuv los yug thawj thawj tug me nyuam ntawd kuj tsis ua li cas thiab, tab sis tom qab kuv los yug tau kuv tus me nyuam thib ob ces kuv kuj muaj ib tug tub ib tug ntxhais ib yam li uas kuv tus txiv ob tug no thiab ces kuv muaj plaub tug na. Ces yog li no thaum kuv ob tug tseem yau yau ces kuj tsis luaj twg na, rau qhov hais tias kuv los yuav kuv tus txiv no mas kuv twb los yuav nws tau li ntawm uas 3 lub xyoos nkaus, kuv mam los yug muaj kuv ob tug me nyuam no thiab os ces ob tug ntawd ho twb loj muaj hnub nyoog li 7 8 xyoos twb paub tab lawm ces twb ho txawj txawj zov kuv ob tug me nyuam rau kuv lawm na. Ces thaum nkawd tseem yau no ces koj hais li cas los nkawd kuj yuav thiab zoo nkaus li uas nws tsis tau txhoj puab, tsis tau txawj tawv ncauj, tsis tau txawj mus lawj leeb ces zoo nkaus peb tsis muaj teeb meem dab tsi. Tab sis tom qab ob tug me nyuam no loj tiav nkauj tiav nraug, me nyuam tub me nyuam ntxhais ces thaum no ces no kuj los mus poob nrog rau ib co phooj ywg nyob rau tom tsev kawm ntawv ces pheej mus loj loj leeb thiab ib txwm mas peb ob tug me nyuam no ces niam pog txiv yawg hlub hlub na, ces yeej tsis txib ua qav ua num li. Koj txib nws, nws txawm ua los ua, tsis ua los yeej tsis cem tsis hais li. Yeej ywj ob tug me nyuam no pw sawv lig npaum cas los yeej tsis hais tsis qhia li. Ua tau tshais siav ces mam mus tsa tom txaj li li qhov muag, los kev twb tsis ncaj kev mam li los mus daus mov rau noj. Tej thaum tes twb tsis ntxuav, qhov muag twb tsis ntxuav, es yus hais tias me nais, mus ntxuav muag mus ntxuav tes tso mam los daus mov noj, los niam pog lawv hais tias kav liam los mas, noj tag mam mus ntxuav tib zaug xwb os. Ces yus kuj xav hais tias kav liam tseem yau ces no niam pog lawv hais li ntawd lawm ces kav liam. Ces txawm kav liam thiab kav liam no, ces kuv tus txiv no mas nws yeej hlub ob tug me nyuam thiab. Tsis tas li ntawd los nws yeej tsis tshua quav ntsej ob tug me nyuam pes tsawg, tseg rau niam pog thiab txiv yawg thiab kuv peb cem peb nthe xwb no ces. Tab sis mas yus ces yus yeej tsis kam nthe uas no phem li no. Yus yeej hais ua tib zoo hais ua tib zoo qhia xwb. Ces yog li no, thaum no ces kuj tsis muaj teeb meem thiab, me nyuam yaus los tseem yau, mus loj leeb los tsuas ncig ntawm qab vaj tsib taug xwb ces tsis luaj twg. Ces nyob nyob na, nyob los mus txog ntua rau thaum xyoo 2015-16 ntawd ces kuv tus niag ntxhais hlob tiav kiag ib tug me nyuam hluas nkauj. Ho nyob li ntawm uas kuv tus niag tub los yeej tiav kiag ib tug me nyuam hluas nraug ces nyob li ntawm kuv ob tug mas yeej tseem yau thiab. Ces ib txwm kuv los no yuav lawv txiv kuv yeej xav hais tias kuv yeej yuav los txib los nthe los qhia ib yam kuv ob tug. Mas nyob li kuv ob tug ces kuv yeej txib ua qam ua num na, tseem yau yau xwb los tus txawj ua yam hauj lwm twg los kuv yeej cia ua yam hauj lwm ntawd. Me nyuam no yog yus tsis cob tsis qhia ces lawm hnub tsis tsim txiaj tuaj ces luag yeej hais tias, ua cas koj niam koj txiv no tsis qhia nej li, twb muaj niam muaj txiv thiab los cas niam txiv tsis qhia, es tsis tsim txiaj ces lawv yeej thuam yus hais yus thiab ces kuv yeej qhia na. Tab sis mas thaum uas ob tug me nyuam no los yuav kiag tau ib leeg ib lub xov tooj ib no, thaum no mas peb yeej tseem nrog niam pog txiv yawg nyob no ces niam pog txiv yawg yeej muaj muaj nyiaj thiab ces ob tug me nyuam no ces no lawv hais tias yog ob tug me nyuam ntsuag no na. Ces sawv daws yeej hlub hlub, tsis hais yus los yeej hlub, ntshaw yam twg los yeej yuav, niam pog txiv yawg los ntshaw yam twg yuav, yus tus txiv los ntshaw yam twg yuav, los mus rau tej nkauj tej muam tej kwv tej tij los lawv yeej hlub ib yam nkaus, yuav siab ib yam nkaus ces thaum ob tug me nyuam no loj kiag tias me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug li no, ces mus poob kiag nrog rau cov phooj ywg ua nyiam nyiam mus ua si na ces thaum no ces hnov tsis tau luag muaj ib lub roob ib lub hav qhov twg es mus ua si, ces yeej nrog luag lawm li. Ces los txog ces koj txib tsis tau no, los kos xov tooj ib hnub ib hmo ib hmo ces koj hais ces yeej tsis tau yeej tsis mloog li. Koj hais tias me nai, no mus pab kuv ntxuav tais diav no, kuv tseem ua hauj lwm qhov no kuv maj maj li, los nws dub nciab tsis teb koj. Koj hais zaum ib los tsis teb, hais zaum ob los tsis teb, zaum peb ces koj npau taws lawm lauj. Ua neeg nyob no hais tsis txawj npau taws los as. Yus twb hais zoo lawm ne, luag hais tias muab lo lus zoo los hais ua ntej, yog hais tias nws tsis yuav mas muab lo phem los hais. Yus hais zaum peb zaum plaub tsis yuav, yus npau taws, yus tias koj puas hnov kuv hais koj na? Sawv tsees tam sim no mus ua hauj lwm, mus ntxuav lauj kaub tais diav mus ua tshais ua hmo noj. Ces no txawm teb yus tej niag lawg hais tias, yus yuav noj ua cas yus tsis mus ua yus noj? Txawm cem li no rau yus ua niam ntag no. Ces yus txawm npau taws ntag lauj, yus hais tias, kuv yog niam na, kuv tseem ua hauj lwm qhov no, es kuv twb tsis tau tes na, koj twb pom ntsoov hais tias kuv tseem muag khoom, kuv tseem ua hauj lwm ne, khwv nyiaj rau nej siv ne. Es koj loj loj tiav ib tug hluas nkauj lawm na, koj yuav tsum pab koj txiv thiab peb sawv daws ua qam ua num pob. Dub nciab xwb lauj, ces sawv tsees ntawm lub chaw mus txog tom lub tsev mov. Luag mus ua mov ces no luag yeej tsis nyiam xab aj no, tej me zaub me mov me riam me lug cam ces pov pawg pes lug hauv av ti nkaus saum rooj ntag. Tsev sw zoj sw zaws los muab ko taw xyeeb xyeeb xwb yeej tsis tsheb. Ces yus los txog yus hais tias, me ntxhais, tu tej no kom du lug na, es tsis txhob cia sw sw li no, ua li no ces luag tuaj pom luag hais tias, ua cas niag ntxhais ntawd twb cob xub zoo nkauj ntxiag thiab ua cas tsis tu vaj tu tsev. Luag yuav thuam yus li no ho, lwm hnub yus mus ua yus lub neej los yus yuav coj li no lauj, txhob xyaum ua li no. Yus ua niam yus los muab tu tsuag tsuag yus tias koj yuav tsum ua kom huv si li no na, los muab tej rooj so tsuag tsuag. Koj yuav tsum so kom huv si li no, yus yog ib tug ntxhais, tus tub txawm tsis ua los yus yog ib tug ntxhais yuav tsum xyaum ua. Yus tu tsuag tsuag, yus qhia nws mas nws ua qhov muag dub nciab rau yus niam xwb no ces koj qhia pes tsawg zaus los nws yeej tsis yuav na, koj qhia tag los lwm zaus nws ua dua. Tej thaum koj ua hmo noj ua su noj koj tias me nai los tom no, kuv qhia koj ua yam no noj, ob hnub koj mus ua neej koj thiaj txawj ua. Dub nciab tsis teb koj, los txog mas luag nias luag lub xov tooj nri nri nreeb nreeb no luag yeej tsis ntsia koj ua noj, luag koj qhia luag pes tsawg lwm luag yeej tsis paub. Ces chim chim lauj, npau taws ces thaum no cem ntag no. Yus yeej cem tiag ntag, yus xav hais tias yog ib tug me nyuam es tawv ncauj thiab tsis tsim txiaj li no lawm hnub mus ua lub neej los yeej ua lub neej tsis kawg, tej mus nrog leej twg nyob los leej twg yeej tsis nyiam ces yus tseem hais tias no txhob xyaum ua li koj na, koj yog ib tug ntxhais mas koj yuav tsum xyaum nquag yus ua niam ua txiv hais li cas mas yuav tsum yuav li ntawd no. Tsis txhob hais tias luag tej laus hais mas dub nciab li koj, tsis teb li koj, qhia yam twg los tsis yuav. Ua li koj tsis yog ib tug ntxhais zoo lawm. Ces chim ces sau nra ces mus pw ntag na. Ces pw ces koj mus tsa tsis tau li lawm lauj. Ces thaum no niam pog txiv yawg los hais tias yog ua li cas es leej twg ua rau nws chim nws thiaj li mus pw. Ces sim neej no hais rau nej na, cov niam tshiab tej zaum nej yeej paub kawg no, tus phem los yeej phem phem, tus zoo los yeej zoo zoo kawg, tab sis los ua luag tus me niam tshiab los nrog luag nyob ces yeej los khaws nkaus luag tus qub mob ntag na. Ces thaum no ces no nws dag rau niam pog thiab txiv yawg hais tias yus mas niam cem cem nws tas zog mas no nws thiaj li chim, mas yoo mov tsis noj mov, lawv tseem đau mov los rau noj saum txaj. Os, yog los ntxias nws mus nkaus ntxias tus me nkauj nyab tshiab. Ces lawv hais tias es no yus twb yog niam ne, yus twb yog txiv ne, yus kav tsij ua yug noj kom laus ntag ho. Ces yus hais tias a, es me nyuam no nej xav kom txim txiaj los yog nej xav kom liam mas? Yog xav kom txim txiaj ces hais tsis yuav qhia los as. Es tsis yog hais tias no nws yuav nrog yus nyob mus ib txhis na, nws yog tus ntxhais qhua na, nws yuav mus ua neej saum luag, es koj hais tsis yuav tau qhia los as. No los lawv yeej hais tias ntshe koj ua niam es koj yog niam tshiab xwb koj thiaj tsis hlub. No tsis yog koj yug ces koj thiaj tsis hlub os. Niag me nyuam ntsuag xwb es peb thiaj li hlub hlub, es peb thiaj li tsis txib tsis hais, lwm hnub nws mus ua neej nws yeej paub nws kawg. Ces niam pog txiv yawg lawv ces yus lauj, ces thaum no ces yus chim siab ntag no ces tig loo los rau tus tub, los loj leeb tas zog lauj. No ces qab vaj tsib taug nqis hav tom roob hauv pes qab roob dhau hauv roob. No loj leeb lawm ib hnub ib hnub mov twb tsis tau noj los txog tsev. Yus tias txhob mus loj loj leeb, es koj yuav yoo tshaib koj yuag tag lawm los mus pab koj txiv ua qam ua num nyob hauv vaj hauv tsev. Chim lauj, koj hais tsis tau li ntag. Ces lawv hais tias no kom yus ua niam ces yus hais, tab sis yus hais ces txhaum lawm. Thaum mus loj leeb mus lees li no yus tsis hais, lawv tias koj twb ua niam ne, ua cas koj tsis hais, twb yuav koj los ua lawv niam ne. Ces lawv hais li no, ces no koj txhaum ib zaug. Thaum yog nws yuav mus loj leeb koj tsis pub mus, nws tawv tawv ne, sawv tsees lawm ntag koj nthos nkaus qws. Ces no lawv hais tias ua cas es koj yog niam tshiab xwb es koj thiaj tsis hlub, tsis yog koj yug ne, koj thiaj yuav nplawm yuav ntaus yog niag me nyuam ntsuag xwb os. Ces lawv hais kiag li no rau yus thiab ntag. Ces chim tub qaug yus lauj, ua cas los txhaum, ua cas los txhaum ces tsis pom qab yuav ua. Ces pib lwj siab. Ces lub neej yus twb lwj lwj siab rau lub neej kev khwv noj khwv haus, es yus twb xav hais tias yus los yuav luag yus hlub luag, los ua cas thaum no yus tseem los mus lwj siab rau niam pog txiv yawg, lwj siab rau cov me nyuam. Ces tig loo los rau tus txiv lauj, tus txiv yeej tsis tuaj yus tog thiab tus txiv ua hluas nraug na. Ces qhov tseeb tiag lawm ces haus haus dej haus cawv ua ua hluas nraug. Ces thaum no wb yeej tsis yog hais tias yeej khwv tsis tau nyiaj, yeej khwv tau thiab. Tab sis yus tus txiv ces no luag kwv luag tij muaj ib pluag no ces luag mus ces lub nkas ntawd tsis lawj ces luag tsis los. No luag neeg los lawm tag mas nws yeej tsis los, haus dej haus cawv qaug, hu xov tooj kom yus mus tos. Yus mus tos ob peb zaug zaum twg los zoo ntawd, npau taws lawm tsis xav hais lus zoo rau yus tus txij nkawm lawm thiab ntag. Ces thaum no yus mam paub hais tias tau khua ntshe luag tus poj niam khiav los vim yog hais tias kuv tus me txiv no coj tus niag cwj pwm zoo li no. Ces chim siab rau yus tus txiv los chim npaum, chim rau cov me nyuam los chim npaum, chim rau niam pog txiv yawg los chim npaum na. Yus tus txiv mus haus dej haus cawv los yog qaug ib zaug ob zaug xwb ces tsis luaj twg lawm. Zaum twg los zaum qaug, zaum twg los zaum qaug. Wb ob me niam txiv yog neeg ua lag ua luam kaj ntug plaws. Qaug cawv lawm ces pw ib hnub yeej tsis nrog koj mus muag khoom ib hnub ntawd. Koj hais ces hais tias mob qhov mob qhov xwb, luag pw luag. Tab sis thaum twg yog tus kwv tus tij twg hu tuaj kiag hais tias, tuaj nram no peb yuav ua neeb, los yog hais tias peb ua plig, los yog peb tua ib tug os noj, tua ib tug aub noj no xwb ces koj nyob koj tom tab laj koj muag khoom, tsaus ntuj koj los txog ua cas twb mob mob, cas yus los nrhiav twb tsis pom yus tus txiv. Mas noog niam pog lawv, lawv hais tias, no tag kis no twb pw pw tab sis mas hnov tham tham xov tooj es ntshe rov qab mus haus cawv lawm. Yus chim yus npau taws yus txawm cem hais tias ib tug niag txiv tsev ua cas yuav tsis xyaum khwv noj khwv haus, es yuav liam ua luaj li, es xiab plias txoj kev mus haus dej haus cawv xwb. Ces thaum no ces niam pog lawv hais tias, nyab, koj hais zoo me ntsis na. No wb twb ua niam ua txiv na, wb twb tsis hais na, es koj yog leej twg, koj muaj txoj cai los hais wb tus tub? Ces chim siab dhau lawm, chim siab lwj siab tiag tiag. Yus ua lub neej yus xav kom yus lub neej zoo, yus yeej rau siab los mus khwv. Yus rau siab los mus khwv, yus xav hais tias lub neej no yus yuav khwv kom muaj vaj muaj tse, muaj tsheb, tej me tub me nyuam tau kawm ntaub kawm ntawv muaj txiag pluas nus, yus pab tau yus tej me tub me nyuam. Tab sis thaum no ces muaj cov tsav tsav kws kws yus tus me txiv thiab cov me nyuam ces lub neej ces kuv ib leeg thiaj yog tus lwj siab lwj ntsws. Ces sim neej no ces los mus yuav luag tus me qub txiv ces luag ces luag tseem mob ib xwb ho yus ces mob 10, luag uv ib xwb ho yus ces uv 10. Chim siab quaj tsis los kua muag. Lub me siab ces niam o pus ntoo chim chim kawg no. No thaum no ces yus yeej tsis xav hais lus zoo rau luag li lawm ntag txoj kev zoo. Yus hais los luag cem yus, yus tsis hais los luag cem yus. Ces kuv tus me txiv wb los ua lub me neej ces lwj lwj siab lwj ntsws. Ces thaum no niam pog lawv los yeej tsis tuaj yus tog, niam pog lawv ua lawv zaj xwb. Ces kuv hais tias lub neej nrog niam pog txiv yawg nyob nyuab nyuab ces cia wb tawm tsev. Tab sis thaum no ces kuv tus txiv kuj hais rau kuv hais tias kav liam tsis txhob tawm, cia nyob li ntawd mus ntuj puav tso, rau qhov hais tias cov kwv los twb tsis muaj pes tsawg leej, cov kwv twb tsis tau yuav poj niam thiab ces tos cov kwv yuav poj niam los tso. Ces nws paub hais tias nrog niam pog txiv yawg nyob no ces lawv kwv kwv nws thiab ces nws tsis kam tawm thiab lauj. Ces wb nrog niam pog txiv yawg lawv nyob ces thaum no tus tub mas tsis tshua mus loj leeb hmo ntuj tab sis nruab hnub ces mus caum zes noog, mus nrog luag lib kab pum lib ntses rau hav zoov hav tsuag lawm. Ho tus ntxhais ces nruab hnub ces rau luag nrog mus ua si lawm tas hnub. Ho nyob li tus txiv ces no yog tsis muaj noj muaj haus ces kuj nrog yus nyob tab laj zov khoom thiab. Muaj noj muaj haus ces nws yeej lawm nws tas hnub tas hmo. Ces thaum no ces yus hais ntau los niam pog lawv hais tias nyab na, yog koj tseem hais ntau thiab ces peb yuav kiag ib tug rau peb tus tub xwb ntag ho. Peb nim yuav txhawj na, nrauj twb nrauj los lawm na, heev kawg ces nrauj kiag koj peb mam yuav dua tus tshiab xwb ho. Ho koj hais cov me nyuam ntau los lawv hais tias koj niam ntxub ntxub peb ob tug me nyuam ntsuag ntawd ces peb mam saib seb koj ho puas yuav hais tau koj ob tug na, seb koj ob tug puas yuav txim txiaj os, mas lawv cem yus li no xwb. Sim neej no khib yus lub siab mas khib tuag kuv los ntshe yuav tsis zoo yus lub me siab na. Ces kuv tsis tau li lauj, ces los tau ib lub xyoo tom qab ces kuv npaj nyiaj zoj zeeg ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias yog kuv tus txiv tsis tawm los kuv tawm li lawm ntag, ces kuv tawm ntag na. Ces kuv tus txiv ua tsis tau tes ces xyoo ntawd tab ntxawm tus kwv ho yuav kiag poj niam los thiab ces Kuv tus txiv wb tawm kiag tsev ces wb lam muaj ib lub niag tsev rau wb nyob ces coj ob tug me nyuam hlob mus nrog peb nyob. Ces thaum no ces no ob tug me nyuam no ces nrog koj nyob ces koj tias me nai, kuv yuav mus tab laj, kuv yuav mus no muag khoom, kuv yuav mus khwv nyiaj no. Nej nyob ces pub qaib pub npua no, es nyob ces no ua tshais ntim no mov tuaj mus rau koj txiv wb noj. Koj lawv ib hnub tsis pom nws ntim tuaj lauj, tav su neeg dua ces koj los txog tsev ces nyob pw kov xov tooj tsa ceg cos vaj tse swb zom swb zaws, ob tug yau los tsis saib lauj. Ces thaum no ces npau taws ces cem ces chim ces khiav ntag lauj, khiav kiag mus pem niam pog lawv tsev ntag. Khiav kiag mus pem niam pog lawv tsev ces no mus ntxeev rau niam pog lawv hais tias, yus mas niam cem cem mas niam muab nws txib ua qhev mas ua qhev txhua hnub txhua hmo xwb mas nws yeej ua tsis tau li lawm. Ua cas es yus ho nyob dawb ntau xwb es ho txib nws? Yus ua niam na, yus yog tus khwv nyiaj, yus lub hlwb twb mob los mus rau tej chaw khwv nyiaj lawm yus twb tsis tau tes, los mus ua pluas tshais pluas hmo yus twb zoo zoo siab hais tias tej me nyuam loj tuaj ces yuav dim tes dim taw me ntsis. Los thaum no ces luag los zuj zus luag hais tias, no ntshe nws tsis yog kuv niam yug kuv es nws thiaj tsis hlub kuv. Ces thaum no ces niam pog los los ib nqag ces nws chim na, chim rau kuv. Ces thaum zoo siab ces muab kuv hu niam na, thaum tsis zoo siab ces muab kuv hu niag ntawm niag hmoob no xwb. Mas tub qaug ib sim neej no yus los hlub luag thaum me me los yuav luag noj, los hlub luag, es los nrog nws txiv hlub nws. Es txog thaum kawg na, hais ces chim ces khiav pem, zoo siab ces mam los, koj txhob txib xwb, koj txib koj hais ces chim ces khiav lauj. Ces mus nyob nyob pem niam pog lawv los, thaum xub ces lawv tsa tsa cai, nyob ob peb hnub tsis ua qav ua num lawv npau taws ces lawv kom rov qab los, rov qab nrog nyob. Yus tias los los los, yus ua niam ua txiv, yus yeej tsis hais li cas. Thaum no ces rov qab los nyob ces no rov qab los pw tsa ceg cos, ua kawm ntaub kawm ntawv ces lawm tas hnub txog caij moos lawj ntawd los yeej tsis los tsev. Peb niag nyob npab npab nauj ces luag yeej tsis xauv tsev kawm ntawv, ces nws lawm nws na. Ces lawm lawm ces no ua li ntawd ces kuv hais kuv tus txiv los kuv tus txiv tsis quav ntsej, hais ntau tseem cem yus xwb. Ces los mus txog ntua rau xyoo 2018 ces wb tus niag ntxhais ntawd los muaj kiag me nyuam tsaub ntag no ces, o, thaum no ces kuv ua niam kuv chim chim lauj, ces kuv cem niam pog txiv yawg, kuv cem kuv tus txiv hais tias tim lawv tsis pab kuv hais xwb, yog lawv pab kuv hais ces tus ntxhais no yeej tsis zoo li no. Ces thaum uas txhaum kiag li no lawm ces kuv hais tias kawg no kom nws yuav no nws tus hluas nraug xwb no ces thaum no ces khib khib lawv no lawv yeej tsis pub koj hais ib los li. Ces lawv hais tias niag me nyuam yaus es tsis paub es thiaj ua li ntawd xwb. Ua cas kuv niam cem ua luaj es mam saib kuv ob tug, saib kuv ob tug yuav txim txiaj npaum cas yuav ciaj huab tais li cas. Mas cem kuv mas nrug nkaus li kuv ob tug no mas yeej tsis yog kuv tus txiv yug thiab tsis yog kuv yug thiab tsis yog lawv tus niag xeeb ntxwv li lawm. Ces no thaum no ces chim chim lauj ces kav liam, ces muab tus ntxhais ntawd tso lus mus rau lawv niam lawv txiv uas yog tus niag hluas nraug niam txiv tuaj ces tuaj sib tham ces no muab niag ntxhais yuav tus niag vauv ntawd no. Ces vauv yeej tsis kam yuav tab sis mas thaum no ces los mus sib tham ces no yeej muaj nws me nyuam lawm tiag ces lawv niag tub ntawd los yeej tawv tawv kawg thiab no ces lawv yeej hais tsis tau ces thaum no lawv thiaj tias kom yuav kiag, yuav kiag poj niam mus es kom poj niam mus khoo siab puas txim txiaj no na. Yog li ntawd ces thiaj tau muab tus ntxhais yuav no txiv. Thaum lub sij hawm ntawd ces wb kuj noj tshoob tsis loj thiab ces yus yeej phij cuam no me noob tsiaj noob txhu nyiaj txiag me ntsis me ntsis rau thiab os ces thaum xub ntawd mus ces zoo nkaus tus ntxhais thiab tus vauv kuj ua neej sib haum thiab no. Ces thaum tus ntxhais no tawm plaws mus ua lub neej lawm ces koj tseg ncua ib txoj kev nyuaj siab lawm os ces yus kuj xav hais tias no nws mus ua lub neej, tsuav nws txawj mus ua lub neej ces yus ua niam ua txiv zoo siab xwb. Ces tus ntxhais mus ua kiag lub neej lawm ces tig loo rau tus tub ntag na, tias ib tug me nyuam hluas nraug los loj loj leeb ces thaum no tig loo los mus tham hluas nkauj lauj. Tig loo los mus tham hluas nkauj ces kuv ua niam kuv hais rau kuv tus txiv hais tias Koj pab kuv hais mas, me nyuam loj zuj zus kom me nyuam rau siab kawm ntaub kawm ntawv, lwm hnub lub neej thiaj tsis txom nyem ho. Ces koj cem ntau ces kuv tus txiv hais tias, Ab, koj pheej yuav cem tej me nyuam ua dab tsi na? Thaum ub peb niam peb txiv lawv twb tsis cem peb, peb twb txim txiaj los mas, nim no peb twb khwv muaj nyiaj txaus noj txaus haus li no na. Tsis yog koj yug koj thiaj tsis xav hlub, yuav poj niam los ces ntag xwb. Ces kuv tus txiv hais no rau kuv na, ces kuv tias, Ab, tej me nyuam tseem yau yau es tau kom paub tab loj es khwv tau txaus rau nws noj tsaws tsam niaj hnub mus loj leeb xwb yuav cas, yuav poj niam los yuav cas mas. Tsis yog koj yug es no, koj tsis xav nta puas yog? Tsis yog koj yug koj tsis xav nta ces no tseem tshuav kuv niam kuv txiv los yuav los lawv mam nta os. Ces hais li no rau kuv ces kuv hais tias, Yog nej xav hais tias kuv los ua nws niam kuv los tu nws tas npaum no ntev tag npaum no loj tas tias nws nraug li no, kuv hais mus rau txoj zoo xwb los nej cem kuv ces no yuav los yog nej yuav kom niam pog lawv nta los hais xwb los as. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ne, kuv yeej paub tag lawm hais tias koj ces ntshai tsam ces kuv tus tub yuav poj niam koj poob nyiaj xwb. Kav liam los mas, no txhob txhawj, no tseem tshuav niam tshuav txiv lawv, lawv mam li nta. Ces niam pog lawv hais tias, Me ntxawg, yuav poj niam los pog thiab yawg mam nta, tsis txhob txhawj, tsis no ua liaj ua teb tub nkeeg los pog thiab yawg mam muab nyiaj neb siv. Ces yus qhia mus rau qhov zoo los lawv txwv mus rau qhov phem, mas niam pog txiv yawg lawv hais tias lawv hlub hlub tab sis mas yus tej me nyuam loj hlob li ntawd yeej tsis paub ua qav ua num, ua tsis tau ib pluag mov noj los lawv yeej tsis qhia na. Mas sim neej no chim siab mas chim tiag tiag, yus los ua luag niam tshiab yus los yuav luag tus me qub txiv ces ntshe yog thaum phem tag npaum no luag thiaj muab nrauj lawm, luag thiaj xav hais tias muab poj me tub me nyuam lub neej xuam hlo rau nws tsuas dim xwb. Ho yus ruam ces no yus thiaj los mus ntoog mob los ua mob na ces thaum no ces no tus tub txawm ua laib ua lees na, ces tom qab ces tau ib lub xyoos xwb ces mus txhuam plaub kiag lawv ib tug niag hluas nkauj lauj. Ces tus niag hluas nkauj ntawd mas yog nws coj mus ua si ces nws txawm muab mos xwb. Ces thaum no nws niam nws txiv paub ces nws niam nws txiv tsis txaus siab ces muab wb tus niag tub ntawd ntes kiag cia rau tom niam tais yawm txiv tsev ces tso xov tuaj. Ces thaum no ces kuv chim chim kawg na, ces kuv txawm hais tias ne, nej niam cem kuv tag npaum ko tam sim no tau plaub tau ntug lawm ces niam thiab txiv thiab nej kav tsij mus tham na, poob nyiaj los nej kav tsij poob nej pob. Ho kuv li ces no kuv hais rau txoj zoo, kuv ntshai ntshai tsam tau plaub tau ntug los nej niam cem cem kuv ces nej niam hais tias tsis yog kuv yug kuv thiaj tsis hlub no ces no nej kav tsij mus na, nej kav tsij mus tham. Ces kuv tus txiv hais tias ib tug niag poj niam phem li kuv es los txog hlub tsis tau nws tej me tub me nyuam, ces no yog nws mus tham rooj plaub ntawd los es kuv yuav nrog nws nyob los nyob, kuv tsis nyob los kuv mus kuv. Kuv chim chim ces thaum no ces lawv mus tham rooj plaub lawm ces kuv yeej khiav kiag tuaj rau puag tom kuv niam lawv ntag na. Ces kuv coj kiag kuv ob tug me nyuam ces kuv khiav tuaj ces lawv mus tham rooj plaub ntawd ces niam pog lawv thiab txiv yawg lawv tsis muaj nyiaj them ces thaum no ces los muab wb cov nyiaj rho coj mus them, mas lawv kam yuav yog no 15 lab nkaus na ces niam ua heev npaum ntawd rau yus tab sis mas ho twb tsis muaj nyiaj mus them thiab es tseem yog los muab yus cov niag nyiaj tom thab nab qha rho mus them tag xwb ces no thaum no ces kuv chim chim tas zog lauj ces nws los txog ces nws yeej tsis tuaj tos kuv li os. Tab sis thaum no nws tus tub los nrog nws nyob ces yeej tsis ua mov nws noj, yeej tsis pab nws ua qav ua num ces nyob nyob me vaj tse los sw zaws, me qaib npua los quaj zom pes zaws ces kuv cov dab laug los thiaj tso xov mus rau nws ces no nws kuj tsis pom qab ua cas ces nws thiaj rov qab tuaj txog ces thaum no mas kuv yeej xav hais tias kuv ua lawv cov txiv tub ua niam pog txiv yawg los tau npaum no lub xyoo tsis muaj qhov zoo lawm ces cia kuv nrauj nws es kuv mus nyob kuv ib leeg kom kuv txhob lwj siab lwj ntsws lawm tab sis mas kuv cov dab laug lawv ces cem kuv hais tias lub neej na txiv twb tuag tso peb tseg puag thaum tseem yau yau twb txom nyem txaus lawm es koj tseem yuav tseg koj ob tug niag koj ua ntsuag thiab. Koj twb pom hais tias ob tug me nyuam ntawd na es nws niam muab tso tseg twb ua neeg lwj neeg liam ua neeg tsis tsim txiaj tag na es koj tseem yuav tseg koj ob tug koj ua neeg lwj neeg liam thiab los? Koj ua muam mas koj coj tsis yog lawm na, koj cia li rov qab mus. Txawm luag ua phem yus rau yus npaum cas los yus ua ho, yus ua zoo rau luag xwb ho. Zoo phem los ua cas lwj sib ib na. Ces kuv cov dab laug cem cem kuv ces kuv quaj quaj los kuv niam hais tias ua siab ntev mus ua nawb mog. Luag mus ua luag neej lawm, lwm hnub nws loj hlob nws mus ua nws neej ces tshuav wb ob tug lawm xwb. Ho niam pog txiv yawg los twb laus laus lawm, twb yuav dua toj lawm kom kuv ua. Ces kuv quaj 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 ua tsis tau li cas lauj, ces cia nrog kuv tus txiv rov qab los. Wb rov qab los txog ces thaum no ces tus tub ntawd kuj txiam txiaj tau ob peb lub hlis xwb na. Ces dhau plaws qhov ntawd ces rov qab ua laiv los kuv hais kuv tus txiv los kuv tus txiv cem cem kuv, hais niam pog txiv yawg los lawv tias yog kuv ntxub ntxub kuv thiaj hais xwb. Ces thaum no nws ho tsis yuav poj niam thiab, ces nws los mus ua laib ua lees haus dej haus cawv, ces los mus nrog ib co me nyuam nplog sib ntaus ntag na. Ces teb teg ib tug me nyuam nplog ntawd ces lub pob kub ces to kiag lauj, ces tau coj mus ntxiv ces yog xya yim koob nkaus. Ces thaum no lawv txawm muab kiag kuv tus tub thiab lawv cov phooj ywg ntes kaw kiag rau tim nkuaj lawm los. Ces peb twb tsis paub na, ces thaum no tub ceev xwm mam li tuaj hais rau niam pog thiab txiv yawg hais tias peb tus tub ntawd mas mus sib ntaus muab lawv ib tug me nyuam nplog ntaus tau tawg tag lawv muab kaw rau tim nkuaj lawm, mas kom peb mus tham no ces thaum no deev li no ces kuv chim chim siab kawg na. Thaum zoo li no ces koj tawm rooj plaws ces tej niam hlob niam ntxawm lawv thuam yuav zom zaws hais tias no ua cas neb tus niag me nyuam ntawd yuav tsis tsim txiaj, es yuav txob plaub txob ntug tej qhov tag qhov tuaj xwb, es ua cas nej tsis hais li na? Ces yus hais tias o, niag tawv tawv ncauj ces hais tsis tau li lauj, niam pog thiab txiv yawg los kws kws, kuv tus txiv los hlub hlub ces lawv yeej tsis pub cem pub hais li. Ces thaum twg tau plaub tau ntug li no ces lawv mam li hais yus xwb. Ces o, hais tsis tau li lauj, kuv ua niam ces kuv yeej tsis xav kom zoo li no los cas pes zoo li no lawm xwb. Ces niam pog hnov ces niam pog hais tias kuv mas yog ib tug niag nyab phem tshaj plaws, muab niam pog lawv coj mus rhuav coj mus cem rau teb rau chaw, es ua li kuv niam zoo npaum li cas no, kuv niam cem niam pog lawv ob tug me nyuam npaum ntawd, es lwm hnub es niam pog lawv tus me nyuam lub neej zoo kuv ho puas yuav nrog nyob no lauj. Ces o, chim yus siab lauj, yus xav hais tias lawv lam ntxias yus los mus nrog nyob, ua cov me nyuam no qhev, es no lawv txwj cov me nyuam no kom txhob hlub yus, kom cov me nyuam no txhob txim txiaj. Ces kuv chim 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 ces thaum mus nyob nkuaj kiag li no ces kuv yeej tsis kam rho nyiaj mus pab li lawm no ces thaum no ces niam pog nkawd nrhiav zoj zeeg tsis muaj nyiaj ntag lauj. Ces mus hais cov kwv cov tij tus twg los tus tsis kam. Neb tsa tsa cai ces tam sim no tau plaub tau ntug lawm ces neb kuj muab nej li no xwb. Ho kuv ces kuv tias nej cem cem kuv li ces thaum no tau plaub tau ntug ces kuv yuav tsis paub muab kuv pob nyiaj mus tso lawm. Es no nej yuav mus nrhiav qhov twg los nej mus nrhiav nej na. Yog li no ces thaum no kuv tus txiv mas npau taws ces kuv tus txiv txawm los txog tsev ces hais rau kuv hais tias, koj cia li muab ib qho nyiaj los rau kuv mus tso tus tub na. Ces kuv hais tias tso los tso tab sis mas yog kuv muab pob nyiaj rau koj ne es koj coj mus tso tus me nyuam tawm los txij no neb puas hais tus me nyuam lawm, puas qhia kom txim txiaj no? Tsis yog koj yug yog, tsis yog koj yug es koj thiaj li tsis hlub, tsis yog koj yug es koj thiaj li tsis kam muab pob nyiaj mus tso. Kuv hais tias tsis yog kuv yug li cas na, kuv los yuav tau koj na, kuv twb los ua ib tug niam tsev zoo na. Kuv qhia me nyuam mus rau qhov txim txiaj los nej qhia me nyuam mus rau qhov phem, kuv qhia me nyuam mus rau qhov zoo los nej qhia me nyuam mus ua neeg lwj neeg liam. Es nej puas paub hais tias chim kuv lub siab npaum li cas, es kuv txhaum nej qhov twg no? Es no kuv ua dab tsi txhaum nej? Es no ob tug me nyuam no na, yog hais raws li nej hais ces twb tsis yog kuv yug. Es kuv mob siab kuv xav qhia kom ua neeg zoo los nej cem kuv. Niaj hnub qhia rau tej me nyuam hais tias kuv niam tsis yog lawv niam kuv thiaj tsis hlub lawv. Es ua tej me nyuam no tsis tsim txiaj tag los nej tseem hais tias yog tim kuv quj qees. Es yog li no es no nej tseem muab kuv pob nyiaj mus tso me nyuam los nej yeej hais tias nej tso xwb, nej yeej tsis qhia tias yog kuv tso. Ces kuv tsis kam na, ces kuv tus txiv sib ceg sib ceg sib ceg ces wb los mus sib chua tus kab ces ces kuv tus txiv cia li muab kuv ntaus lauj. Ces nws muab kuv ntaus ces nws hais tias kuv yog ib tug niag ntxhais ntsuag xwb, kuv cov dab laug yeej tsis tuaj kuv tog, mas ntaus kuv tuag los qam dab yeej tsis quaj qhov twg, nyob li thaum nws tus niam loj mas twb muab ntaus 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 ntaus, es no lawv twb hais tsis tau li cas rau nws, nws mam li qhia nws lub niag siab phem no tuaj rau kuv na. Ces thaum no ces no wb sib ntaus ces nws xa ob ob nrig rau kuv li. Nws txav ob nrig rau kuv qhov muag ces no kuv cia li tsis pom kev mus nrog nws sib txeeb tus kab ce lawm ces kuv chim chim ces nws cia li mus hu kiag cov nyiaj ces nws cia li muab coj mus tso nws tus tub tawm los ces kuv chim dhau ces kuv xav tias kav liam nyob los lwj lwj siab ces kuv txhob yuav lawv cov txiv tub lawm. Ces kuv thiaj li coj kiag kuv ob tug me nyuam ces thaum no kuv ob tug me nyuam yeej loj lawm thiab ces kuv coj kiag kuv ob tug me nyuam rov qab tuaj. Ces thaum no mas nyob rau xyoo ntawd ces kuv niam mob mob nawb ces kuv niam kuj tau tag sim neej lawm thiab ces tuaj mus nyob rau tom cov nyab cov dab laug lawv xwb ces lawv hais rau kuv tias ua cas koj yuav ib sij khiav nkauj fa tuaj ib lwm li na, es lub neej ua nkauj fa ne zoo zoo ua los cas no na. Ces kuv chim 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 ces kuv quaj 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 ces kuv hais rau lawv hais tias txawm li cas los thov kom lawv muab kuv thiab kuv tus txiv wb sib nrauj es kuv yeej tsis nrog lawv nyob. Kuv mam li mus xauj tsev rau kuv nyob kuv es kuv yeej tsis nrog lawv nyob kom lawv txhob txhawj. Ces kuv cov dab laug los hais rau kuv hais tias ua cas luag tej luag txawj mus ua neej, ua cas koj tus neeg ntawm koj na es koj tsis txawj mus ua neej, koj yuav mus ua ib sij poj nrauj ib sij khiav nkauj fa ib lwm xwb, es koj yuav tos kom peb tej dab laug no cem cem koj, ua koj tuag koj tuag kiag tso no koj mam tsis ua nkauj fa los cas no rau kuv thiab na. Ces kuv hais rau kuv dab laug thiab kuv nyab nkawd hais tias dab laug thiab nyab, luag es luag niam mus yuav tug kav tug los yog luag niam mus yuav ib tug me hluas nraug, es luag tsis nyob lub neej lwj siab li kuv, kuv ces niam lwj lwj siab lwj ntsws es ua los laus li no lawm ua tsis tau lawm na. Yog nej cia kuv nyob ces ntshe kuv yuav tuag kiag, txoj sia yuav tu es kuv ob tug me nyuam yuav tau ua ntsuag. Ces dab laug hais tias twb paub li koj ces kav tsij rov qab mus tsev na. Ces kuv tus txiv twb tsis tau tuaj tos kuv ces twb cem ntiab ntiab kuv ces kom kuv rov qab los ces kuv thiaj chim chim ces kuv xav hais tias los los ua cas lwj sib ib nyob rau ntawd es lawv ntaus yus tuag lawm los kav liam es ces yus cov dab laug mam tuaj quaj xwb. Ces kuv rov qab los ces kuv tus txiv cem cem kuv na, ces thaum no ces kuv cia li los mus ua xwb. Ces kuv hais tias cas kuv niam mus es kuv tsis mus kom kawg, ua cas kuv mus mus es kuv ho mus tsis kawg kuv ho rov los thiab. Tab sis lam ces yus xwb os, ib pluag zaub ib pluag mov ib pluag tshais, yus no ces yeej yog yus thiab yus tus ntxhais xwb. Ces kuv tus txiv ces yeej tsis hlub kuv li lawm as, peb muaj muaj plaub muaj ntug muaj teeb meem li no ces ib txwm yus los yuav yus tus txiv yeej tsis muaj ib zaug yuav hais rau yus hais tias, me koj niam, kuv ua tsis yog lawm, kuv ua txhaum lawm, es thov koj es lwm zaus wb sib pab hais tej me nyuam. Niam pog txiv yawg los yeej tsis muaj ib zaug hais tias tau khuv nej niam cem cem koj los. Nej niam cem cem nej los vim yog nej tsis tsim txiaj li no, ib sij ib qho plaub ib qho ntug li no. Lawv yeej tsis tuaj yus tog li nawb, mas tus twg los tus cem yus xwb. Tab sis yog cov nyob ze yus ib cheeb tsam ntawd, yus tej niam hlob niam ntxawm ces lawv hais rau yus hais tias, koj thiaj ua xwb os, yog peb ces ntshe twb muab nrauj lawm puag ntxov yeej tsis yuav lawm. Los vim yog yus lub niag neej yus niam yus txiv tuag tag es yus niam yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag, es yus thiaj los ua yus tus txiv xwb, ces thaum no yus nyob los lwj lwj siab lwj ntsws, yuav mus los mus tsis tau nawb, es chim siab tshaj plaws li. Lam cia li nyob dai yus ob tug me nyuam xwb. Xav hais tias kav liam ces yuav kiag poj niam rau tus tub es tus tub tawm tsev lawm ces tej zaum yuav tag plaub. Ces los txog ntua rau thaum xyoo 2019 tus tub kuj los yuav kiag ib tug poj niam no. Ces yuav tau tus poj niam los ces ob me niam txiv ces tub tub nkeeg lauj, ces los nrog wb nyob ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kom wb ua ib lub vaj ib lub tsev rau tus tub thiab tus nyab nkawd nyob. Kuv tus txiv hais tias tsis yog kuv yug mas kuv thiaj yuav muab laib tawm tsev. Wb twb tsis tau muaj tub muaj nyab qhov twg no, muaj kiag ob tug no xwb kom nrog wb nyob pab wb ua qav ua num. Kuv tias, ho yau, ob tug no nrog wb nyob ces tsis yog pab wb ho los mus pw noj nplhe nkees rau wb ua rau noj rau haus xwb. Koj twb tsis paub qab hau dab tsi na, koj niaj hnub mus ncig mus quav dej quav cawv nyob tom tab laj xwb na. Tus khwv yog kuv xwb na, tus paub yog kuv xwb na. Ces niam pog lawv cem cem kuv ces thaum no kuv tsis kam yuav li lawm no. Yog li no thaum no ces niam pog lawv ua tsis tau tes thiaj mus ua kiag lub tsev rau tus tub thiab tus nyab nkawd nyob. Ces thaum no ces nkawd mus nyob nkawd li no ces txom txom nyem los tub tub nkeeg tsis ua noj ua haus. Wb yeej faib liaj faib teb rau thiab tab sis tsis mus ua noj ua haus ces niaj hnub nyob hauv tsev pw tas hnub xwb, yeej tsis mus nrhiav noj nrhiav haus tsis mus khwv noj khwv haus li. Ces txawm tsis tsim txiaj thiab lauj, niaj hnub mus ua npiab ua phaib tw txiaj yuam pov. muaj nyiaj me ntsis me ntsis xwb los nyuag tub muab nyiag coj mus ua npiab ua phaib tag lawm thiab. Ces thaum no ces tus nyab hais ntau ces ob tug sib ntaus sib cav sib ceg lauj. Ua lub neej ces ntxov li hnyo xwb na. Thaum no lub teb lub chaw mas hais tias, Ob yau, tim yog niam pog txiv yawg tim koj tus txiv xwb, tej me nyuam thiaj tsis tsim txiaj. Ces niaj hnub ua plaub ua ntug xyov lub neej tseem yuav kawg qhov twg los tsis paub. Ho nyob li ntawm tus ntxhais ces los txog kiag xyoo 2021 ces nrauj kiag tus txiv los, coj kiag ob tug me nyuam los nrog wb nyob. Muaj kiag ib tug tub ib tug ntxhais. Ces niam pog txiv yawg tias tub nkeeg dhau lawm lawv yuav tsis tau. Ces lawv muab kiag ib tug nyiaj xa kiag tus ntxhais los. Ces tus tub ces no lawv muab nrauj kiag ces lawv hais tias tus tub ces txij thaum los yuav poj niam ces zoo nkaus kuj txim txiaj lawm tab sis mas tus nyab no ces qhia tsis tau ua noj ua haus, qhia thaum twg ces qhov muag dub nciab ho chim ces khiav mus cuav zej cuav zos xwb. Ces yog nkaus li thaum ub nrog kuv nyob ntag na. Ces thaum no kuv hais tias ne, thaum ub nej niam cem cem kuv ua cas tam sim no ua poj nrauj los seb nej yuav ua li cas na. Ces kuv tus txiv hais tias, Ab, ua poj nrauj los nws kuj nyob nws ntawd los mas, nws niam yog los mus nyob rau koj ua noj ua haus rau nws noj cas. Tab sis qhov tseeb tiag rov qab los nrog kuv nyob ces tub nkeeg npaum qub, yeej tsis pab kuv ua qav ua num li, vaj tse sw los yeej tsis pab kuv tu. Ces thaum no cia li mus tham Hmoob tej txiv, ces lawv tej poj niam ces cem kawg nkaus. Ces thaum no ob tug me nyuam ces nws cia li muab coj los mus pov rau kuv lauj, ces kuv tus txiv wb yuav rau noj rau hnav xwb. Kuv chim chim ces kuv hais tias kom ob tug me nyuam no mus nrog niam pog lawv nyob. Niam pog nkawd los tsis kam yuav, ho kuv tus no ntxhais no los kuv hais tias tub nkeeg dhau lawm kom kav tsij mus yuav txiv, los nrog kuv nyob los twb tsis pab kuv ua qav ua num ib yam dab tsi. Los nws yeej tsis mus li ntag, mus loj leej lawm tshaw hnub los pw lawm tshaw hmo xwb. Tam sim no ces cia li mus nrog lawv haus tej luam yeeb fais, mus nrog lawv no haus lawv tej kas fes tej khev lawm thiab ces yeej tsis los ua neeg zoo li lawm, cia li mus tham Hmoob tej txiv rau ub rau no. Nyob nyob ces lawv cem cem yus hais tias mus tham lawv tus txiv tod, ces ho tso tseg tus tod ces ho tham tus pem no xwb nawb. Ces lub neej tsis kawg ces thaum no rov qab los mus nrog wb nyob ces kuv ua tsis taus li lawm lauj. Kuv xav hais tias lub neej no ntshe kuv yuav ua mus kom txog hnub kiag kuv tuag. Ces nyob li ntawm tus tub ces niaj hnub no yeej tseem yuav tus nyab, tab sis mas ob tug me ces sib sib ceg sib ntaus no. Ces thaum no tus tub hais tias yuav rov qab los nrog wb nyob ces kuv hais tias kuv tsis kam. Ces yog li no kuv tsis kam no, ces los rau kuv tus me tub ces kuj los mus yuav kiag poj niam ces los nrog kuv nyob. Ces hais ncaj rau nej nawb, yus yug ces yus cem yus ntaus los luag tsis hais yus na. Ces kuv tus tub ces kuv yeej cem yeej ntaus, tawv ncauj ces kuv yeej xa tib niag maum qws rau, kuv yeej muab rau txim. No tsis tsim txiaj ces kuv yeej tsis muab nyiaj rau siv. Los thaum no ces yog yus yug yus hais li cas los luag yeej tsis hais yus. Ces kuv tus tub ces txawm tawv ncauj los zoo nkaus kuv ho hais tau. Thiab thaum nws yuav tau nyab no no ces kuv kuj no hais kom nkawd mus ua liaj ua teb mus yug nyuj yug twm ces nkawd kuj ho mus ua lawm thiab ces tej thaum kuj ho tuaj pab yus zov tab laj thiab. Thaum nyob li ntawm kuv tus ntxhais ces tam sim no ces nws kuj los tham tau ib co Hmoob, kuj tsis tau mus yuav txiv tab sis mas kuj tham tau ib co Hmoob nyob rau sab ub ces kuv kuj hais rau nws hais tias lub neej ces koj ua tib zoo xaiv es txhob maj maj yuav txiv, nim no luag twb nyob laus laus luag twb tsis tau yuav, yus tseem me nyuam hluas nkauj xwb txhob rawm yuav. Ces nws kuj mloog kuv hais na, nws tawv ncauj los yus yog nws niam ces nws chim chim tag los nws mus ib chim nws rov los, tsis muaj tus tsa nws cai no. Ces zoo nkaus tawv ncauj los tseem muaj qhov mloog lus na. Ces niaj hnub nim no ces kuv duav duav siab duav ntsws na, ces kuv tsis kam yuav tus niag ntxhais hlob ntawd thiab nws ob tug me nyuam los. Niam pog lawv niaj hnub cem kuv, kuv tus txiv niaj hnub cem kuv es lwj siab lwj ntsws dhau lawm. Tam sim no yus twb muaj tub muaj nyab lawm thiab, kuv tus txiv los niaj hnub quav dej quav cawv xwb, yeej tsis los qhia yus ua noj ua haus, yog yus ntxeem yus xwb ces kuv chim chim ces kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis yuav kuv tus txiv no lawm es cia kuv ua ib siab mus nrog kuv tus tub thiab tus nyab nyob, es kuv tus ntxhais los twb loj tiav nkauj lawm ces cia kuv muab lub neej no tso plhuav rau nws, peb mam li mus ua peb ib lub neej no na. Tab sis mas thaum no ces nws yeej tsis kam nrauj kuv li. Nws hais rau kuv hais tias no, yuav tsis yuav los twb yuav laus li no lawm, kom ua cas lwj sib ib, ua cas kuv niam xav ua poj nrauj ua luag no rau kuv no. Ces kuv hais tias kuv tsis yuav li lawm ntag, lub neej no lwj siab npaum no. Ces peb cov niam tub thiaj tuaj yuav tau ib qho av nyob rau hauv nroog Vias Cas no ces kuv thiaj coj kuv tus tub thiab tus nyab tuaj mus ua lag ua luam hauv no, kuv tus ntxhais ces kuj nrog kuv tuaj mus nyob hauv no thiab ces thaum no kuv thiaj tseg kiag lub vaj lub tsev pem zos rau kiag no ob tug niag xeeb ntxwv uas yog tus ntxhais hlob tug me nyuam thiab rau kuv tus txiv lawv nyob na. Ces thaum no kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kuv tsis yuav nws lawm. Ces niaj hnub nim no ces thaum peb tawm kiag los ces nws lub neej txom nyem ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv cia li coj kuv tus tub tus nyab rov qab mus es no nws mam li hloov es nws mam tsis coj li yav tag lawm. Es nws yog yav thaud es nws hluas hluas es nws thiaj li tau ua yuam kev li ntawd rau kuv xwb. Es txij no lawm tod ces nws yuav qhia tej me tub me nyuam txim txiaj, tab sis me tub me nyuam twb liam tag lawm os, qhia tsis tau txim txiaj lawm na. Es tus tu siab kawg nkaus. Yus niam xav hais tias ces yus rov qab los cas yus lub siab lub ntsws lwj ntsoog tag es ua neej laus li no los twb tsis muaj dab tsi zoo. Ces kuv tus tub hais rau kuv hais tias niam, no kav liam rov qab mus, es tsuas muaj peb txiv nyob rau ntawd los tej me nyuam niam tsis paub hais tias yus lub siab lub ntsws ces lwj puas ntsoog tag es khaub hlab tag. Chim chim lub siab lub ntsws thiaj xav hais tias kav liam khiav tuaj nyob li no los nyob li no, tsis muaj txiv nrog luag los kav liam, tsuav yus tsis raug ces raug thuam xwb. Kuv ces niam raug tej me neeg zej zog thuam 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 thaum kuv tseem hluas, los txog ntua rau thaum kuv tej me tub me nyuam muaj neej tag es ob tug me nyuam ntawd liam tag, los mus rau niam pog txiv yawg lawv sib nqig tag ces thaum no tej neeg mam li hais tias kuv yog tus zoo. Tab sis yus lub neej puas los twb tsis yog luag lub ces luag tsuas tau cem thiab tuam yus xwb. Ces thaum no ces tus twg los tus tsis muaj plhus lawm hais rau kuv tias kom kuv rov qab. Tab sis kuv tuaj nyob kuv li no es kuv niam dim plaws kuv tus me txiv thiab niam pog txiv yawg ob tug niag me nyuam ntawd ces kuv niam kaj kaj siab es kuv niam los mus yuav lawv ua lub neej laus tag li no los tsis muaj qhov zoo. Es kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis rov qab lawm. Ho nyob li ntawd kuv tus me nyuam ces nws yog tus tub ces nws hais rau kuv tias kav liam kom peb rov qab, txawm zoo thiab phem los tsuav kom muaj nws txiv nyob rau ntawd. Niaj hnub hais rau kuv nawb es kuv kuj tsis pom qab yuav ua cas thiab. Chim siab dhau lawm os, kuv thiaj muab kuv lub neej no los tham seb tsim nyog kuv yuav muab kuv tus txiv no nrauj kom tus kua kiag los tsim nyog kuv lam mus ua cas lwj sib ib nrog nws es tsuav tej me nyuam no muaj niam muaj txiv. Tab sis kuv cov me nyuam ces loj tag lawm, kuv cov me nyuam muaj neej li no, lawv yeej txawj khwv txaus lawv noj lawv haus lawm na. Es chim chim siab lawm tsis paub hais tias nej mus ua lub neej es mus kheev luag qub txiv seb zoo li cas. Kuv ces mus khaws luag qub txiv ces niam ua lub neej lwj lwj siab es twb muab tshuaj coj los mus noj lawm ntau zaus los niam xav hais tias tshuav yus ob tug me nyuam yus tuag kiag ces ntshe lawv yuav muab yus ua pig pig pag pag li peb hnub xwb ces tus txom nyem ces yog yus ob tug me nyuam xwb. Es thiaj lam tswj txoj sia nyob zov ob tug me nyuam xwb. Tam sim no yus thiab yus tus txiv thiab niam pog txiv yawg lawm ces yus yeej tsis muaj txoj kev hlub nrog lawv li lawm na, es tu siab tshaj plaws. Yus ces niam zoo li lub me rwj me aws es lawv ua yus no mob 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 es tam sim no lub kiav txab twb voos loj loj es txawm hais tias zoo lawm los yeej tseem muaj qhov cawm pliag. Es cia kuv muab kuv lub neej no tham rau nej seb nej mus kheev luag qub txiv, mus ua luag niam tshiab seb puas nyuaj li kuv lawm. Kuv ces niam quaj quaj lo los li no es kuv ces los ua lub neej tau npaum no lub xyoo xwb los qhov muag ces dig tag, nim no ces rau tsom iav xwb twb tsis pom kev lawm. Ho lub siab lub ntsws ces niam lwj puas tsus, es yus yeej lam nyob dai yus tej me nyuam lawm xwb os lawm. Chim chim siab kawg nkaus es kuv muab coj los tham tso rau saum no. Txawm kuv ho tham tau qhov twg yuam kev siab rau tus ua niam ua txiv twg los kuj thov zam lub txim thiab. Es kuv lub neej ces kuv muab tham los xaus li no xwb, es cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob rau saum huab cua no, nej ho nrog kuv xav seb sim neej no puas tsim nyog kuv yuav rov qab los tsim nyog kuv muab kuv tus niag txiv no nrauj kom tus kua kiag. Nej xav li cas no ces nej ho teb tuaj rau kuv thiab na. Kuv ces niag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag xwb, kuv muab coj mus pw pw xam rau kuv tej me dab laug tej nyab los lawv yeej tsis tuaj kuv tog ces kuv thiaj ua lub neej lwj siab lwj ntsws los laus li no. Zaum no kuv tej tub tej ki loj tag kuv thiaj txiav txim siab muab kuv lub neej coj los mus tham tso rau saum huab cua no rau neeg ntiaj teb paub. Nej ho xav li cas no los ces nej teb rau kuv na. Yog li no ua tsaug ntau rau tus me niam hlob uas koj muab koj lub neej tuaj rau kuv tham pem rau peb sawv daws tau mloog. Nyob li zaj no ces kuv muab tham kuj yog ib zaj ntev tsawv thiab, txawm kuv ho tham tau qhov twg yuam kev li cas los kuj thov zam txim ntau ntau nej tsoom mloog sawv daws thiab na. Es nyob li ntawm kuv tus tham ces kuv hais rau koj na niam hlob na, nyob ntawm koj xwb, lub neej los yog koj lub, txoj kev lwj siab lwj ntsws los koj twb yog tus paub. Yog koj xav hais tias koj tus txiv no tseem yuav muaj qhov zoo rau koj thiab ces koj yeej meem yuav. Yog koj xav hais tias koj yuav los zoo yam li nyob lub qhov ntuj, es zoo yam li tus neeg tuag tsis tu siav ces kav liam koj txhob muab koj tus kheej coj mus tsim txom na. Es kuv ces kuv tsuas hais li no xwb es tsoom niam cov txiv tsoom me phooj ywg sawv daws, nej ho xav li cas ces nej ho teb rau tus me niam hlob no thiab na. Yog li no ua tsaug ntau rau tsoom niam cov txiv tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv koom nyob rau zaj no thiab. Es nyob li tus niam hlob zaj xwm txheej neej neeg no ces kuv yuav muab tham los xaus tseg li no na. Nej tsoom mloog tag nrho sawv daws leej twg ho xav li cas no los nej mam li comment rau hauv qab rau tus niam tsev no thiab. Nyob li ntawm zaj no kuv muab tham tso tseg li no, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas nej tseem muab coj los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab, es kuv ho muab tham tau qhov twg ho siab rau tus ua niam ua txiv ua phooj ua ywg twg lawm los kuj thov zam lub txim ntau ntau nej sawv daws. Qhov zoo los peb kuj khaws ua ib txoj kev kawm kev qhia, qhov tsis zoo los peb kuj mloog ua kev lom zem tso pov tseg rau saum huab saum cua no xwb. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xwm txheej neej neeg.